Gwyl a Airbus yn ei chlirio hi a mae'n nôl yn ei hanner nhw. Ond mae'r peniad yna'n un Blair, mae'n disgyn i Les Davies i Sion Edwards ar ergyd a mae'n 2-0 i Bangor. Wel, mi oedd y flerwch fanna yn y cefn gan Airbus, y bel yn disgyn i Davies, a Davies yn ei rhoi ar blat i Edwards, a fynta'n gwneud y gweddill.